vas-y. Oh, Place au milieu, place. tu peux te calmer, arrêtez de hurler s'il te plaît. Regarde, ils sont où les singes? Oh, regarde. Il y en a un noir de singe et un blanc. Regarde, chérie. Regarde. Ici, là, devant. Devant toi. Le singe noir, lève la tête. Tu le vois, le singe ou pas? Il est où le singe? Parce qu'il va aller en haut. Regarde bien si tu viens ici. Il est où tu le peux les singe, voir. chérie? Non, là, regarde là-bas. Regarde, chérie. T'as vu? Tu les vois, les singes? Il y a un singe blanc et un singe noir. Tu les vois? Ils sont où? Il est où le singe? Tu montres à papa? Ils ont de ces grands. Il est où? Il fait quoi? Allez, venez. C'est un garçon ou c'est une fille? C'est un garçon, hein? T'aurais pu m'ouvrir, hein. Mes parents jouent au cascade. J'aime pas les changements. Mais comme ça, tu n'aimes pas les singes? Il y a un noir et il y a un blanc. Tu préfères le noir ou le blanc? Lequel est le plus beau?